hai cái nó mất hà rồi có sầm cái tên mùng cái lo cho anh thấy cái sầm càng thùng cả yes yes ham bay ba giờ yang bay song cái cho tôi mili lại bisin अच्छा tao khăn lên nó lấy tông này cha अच्छा anka tay bu to chine susa sono mo tharok tongo borok baba hai keno bro ba hai khlan le tông này cha अच्छा borok tini ang ko sutin din ba mang kha aba yu joto beba mo tharong na sutin din nai na girija ne kai to ne kam khlan le tông này cha bo choli tongo tak khung nung cái Sanjit Perma अच्छा nung kai tabuk LTS ni nukak member ada bos samung tang tong kha karen dok ঠিক লাই tung अच्छा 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 যতনা থানচাকে পালকে সামুক তাংমা বাইব বাহে মাতং tong thogo palbak sa kai samung khai ke to belai no tong thogo kai to ni mong bai samung khai ma ba mo to tong tong nong go আচ্ছা হামবাই আর তাহুং নে মং খাই danan jai LTS motha phungni simino chung tabuk sakjora samung tanglai tongo abong amotui klai LTS motha ni bororok chung maso waisa klaioi motha ni bagi samung tanglai dong kaitone hani bagi kaitone ha tebo warna ni bagi tebo chini employee khorok busuruk to employee nga kai chini oro 11 jona tabuk 11 jona employee tongo aboni bisingo bo 11 jona bisingo chung tabubo kaitono chung yafat suk mai ne yangi tong kaitono yafat sugoi jedino chung mano adino no chung chini self support chung tebo mo thani bagi tebo ka ham krai ni bagi chung wan suk mane haipano chung wan suk tongo boskangne October mas ni simino chung chini girjano chung building khaina half building khaina bhagwan suk tongai হামবাই গা তাবো গরো নরক যে কুথুম লাইকা কিসা গিরজানে সামুক তাংনা নবা গই কেও জায়গা তাবো ফাইনাই রং বিসিং কুকেবা এমপ্লয়ি সিগলা রক্ত দত এমপ্লয়ি সিগলা দङ बुमुंखा राजु बेलाय के लीडरशिप नांगौ लीडरशिप मा बिनि जे लीडर तंगनाय रो बर बंनि बेबा गिया करै नगनुखौ सामुं या करै साकां ओमो थानि बागै जरा नांनाय अमनि उफ्लगो से मथा आस्ते आस्ते अब कावै फाइनाय गा अमनि बागै ना आनि कोइ मुं हाकाय कमलपुर एसोसिएशन नि जतो चर्च नि लीडर नो जों आगोगै फाय हाक्लाय सिनि उक्लगो तंगनाय जे सिनि चरारो भरक आगोगै फायग्ला गा अमनि बागै सिनि तंगमुं सामुं हिमुं कक सामुं बेबाग जगावनो जों सेन्स लीडर अफ सेन्स सुंना नांनाय आबं पुरा कायतनो कायतनि सामुंगो इनभल्व हुना नांनाय तामबागै हिंगाकाय सुदु कायसा लीडर बो सिक्ला पान्दावबो थाना नांनाय बुरिरं पान्दावबो थाना नांनाय जेकुनु पान्दावबो थाना नांनाय हांक्लायसे कायसा लीडरशिप आरो अनेक किसु सुरुंमा दङो काय आ सुरुंमानिनो लीडर कायसा लीडर बो जतनो नतुइदुना रुंना नांनाय हामबाय और फाइमानि मेन उद्देश्य होगे जों और चिनि नगनुखनि सामुं न खिबे जों तिनि और फाइमान हेगे जों कायतनि सामुं खायना हिने जों दिनो फाइयो कायतनि हावारनानि कायतनि न कथार फियाबा चिन न खाय जों तांगै दङ बिल्डिं न
Pia chini kaitor tongmani nok jaga chung kaito no lobo shuriu anokhe kabai kisik ge chung abo belai masangya chung chini nok no simi chung kaham khe tingkhanglak chini church nok bo chung man hanai jaga chung phai chung kurum kuthungre kaito no lobo amni baga chung tini oro phalimani ge amni pore ge ani sinimung dina thang ge poila nok hambai ani sinimung khe ang mungke Samuel Debborma ang khoroksa LTS mothani treasurer te KBS BDPO khoroksa executive member ke abokhai ani sinimung ano kaitor chongmani samung tangna hinai samungnos ang khlai tongo ani je mansak te treasurer samung wang khai tongo mothawo ke te treasurer khoroksa treasurer samung khaina thanga ke belai no kaitoni rang rok tudulani belai no kothin abo buyasuk kaitono khabe khubai ya farmani abo no chung jodi misuse jodi chung khai tong hangke abo chini jara kaitoni rang tuinai abo boni bo kaisa bo hamari konai thango boni sakani gamni bagone chung jara treasurer ungna ungoi tongnai rok ba act khai tongnai treasurer ni sam khai tongnai rok borok ni polano main daitto hangke kaitoni o samung no kahamke use khainani bage jora moto chung jora moto chini target rok rohanani chini association chini chuna bogmani rang rok chung rohanani abo rohana nango jora moto time to time chung jodi abno chung jodi use rok khai jodi chung khai tong hangke abo kaisa chini abo kaisa chini abo kaitoni samungo chung kebeng mung kalama hai chung abo kalayo amni go chung rang puisa rok belai abo tui belai sensitive jinis abo rang puisa rok karon abo rok kaitono yapmarni dan kaitono hamsagi yapmarni rang chung abo jora chung abno chini sak chini nok kongo chung onek jora chung use khai tong phiaba chung oti khai chung jora moto chung rohana nangnai gechi chini o rang puisa rok abo kaisa use ungmannai ani bagai chung amni phaching khoroksa je treasurer nai babo phaching khial mana rok nai bebak digot ma kharnai amni loge te bebak mo than phaching bo khoroksa leaders hike khoroksa bo bini sakno simi nai khenglak sangni loge bin nong ni loge mo thani leaders mo thano bo manai nei mo thani jotto takhuk bukhuk joto members bo bipodo kalai tongkha hamiao kalai tongkha chung thangoi chung manai na hingase abo khoroksa leaders ni bini abo character ba bini boshisto abo chung nugoi mano